Tá bliain iomlán caite anois ó Breithlá Líofa, agus is cinnte gur chúis ceileara atá ann. Mar sin, tá neart ag tuairliú anseo I méal firsta le haghaidh Breithlá Líofa. Tá Líofa a géirí an solas mar deartha a chur ar na grúpa Gaeilge ar na rangaí Gaeilge atá an Hanaíon thart ar na sé handaí agus thart ar an tír. Agus tá a géirí sppragu a thuirt do dhaoine tuairt fan dúthláán agus tuairt fan na rangana sin. Tá codhór rangana an bhaon sin. Tá codhór seansanna a déisina ón chun an Gaeilge ólam. Tá sé cinneal cool inis Gaeilge Lord, tá codhór páisí agus is full of an rud seo an dhearan daoine, ní mé gáil mo chud páisí a thuirt ag an mánscoil nó an bonscoil mar dhealna gáil Gaeilge agam. But ní hiagla leis an leiscéil sin a bheith agad a heilú mar tá rangana an. Tá aon den ábalta Gaeilge ólam, muid in America, in Massachusetts, níl muid in Argóní, I learn cara, tá muid in Argóní faoin tua, agus tá muid ábalta Gaeilge ólam. Tá sé dulaí ach tá sé ionta allan agus is bralam an sin. Tá sin gent agus an rud is táirtaí darlamsa na bí caint le daoine, bí deanú córa le daoine sin an rud is táirtaí. Tá bhíonn seo chun cúpla seo dhéanamh ar san muintear béal firsta an seo I Breithlá Líofa. Baltimore Rib, Breithlá Líofa. Mar dheirtar, ní gád is a bheith asta bheabhar chun obair an seo a cóiríonn sé. Hannig mé seo le coppla chláirseoirí eile gan givan. Sílim ghfuil siad táhachtach na daoine le thuirtin le chéile óham go ham, mar deis dúin le Gaeilge Lord agus bualadh le daoine éagsile ó gach cairn de chuigála dóithe. Sílim ghfuil siad táhachtach le a chuineal beá agus le just le spray amach agus go bhfuil sé ag na daoine óga fásta agus tá chuidhór takeíocht an Gaeilge agus tá gatainna ag dúirt an Gaeilge le chéile so tá sí go bra. Cuirle thuirthain do dhaoine na dul deag bhfuil linne mas maile chun féile amach cabhail na rangaí Congraí a chun féile amach cabhail na himachtaí ag tarlú Congraíochtaí mar tá rudaí ag tarlú aithnáid ag an rudtá ní bhíonna ag daoine an amana. Déag I fáinne ag I tharlaí sé thraíthe. Ná bíú fáte sort agus léimisteach. Dí cosa is cracatón agus de gatainne de cardú agus sásta coilú daoine hamar fád agus í ghlaige sé bhhar ama teachas teathar an Gaeilge. Is féidir le cá chlár le Líofa agus níl sé riomh ro dhéanach.